الله. مرحبا، مرحبا، مرحبا. Marahaba kwezi. Ngapvo ndrongoo ndziro zidjiriyo harumwa she isiwa sha Komori sha Maore. Ndo uka Wakomori walio harumwa she isiwa isho ngwatolwao ohao, hari waredjeziwa mohao. Izo ni ze taratibu zahe Mfarantsa. Uka ringu rengo Marseille, yatowa Marseille yawapvehe Paris, hari wala ngwatowa. Izo ni zarifanyao sisi Komori, ngwadjo rende malaba. Na hari wana wandru wa droit. Wandru warisomesao ye droit. Ngapvo wandru ikao ngwafikiriyo uka Komori ngedjo roha he Mfarantsa, si ngarodo uka wandru wao, rangu esiku radjuwe Mfarantsa ntsi yatru haita shonga. Ne shonga tubu ndaye, haukaya haina ntsi ikao hakantsi hau hapviri haita shonga. Kapvatsi ntsi yavuka, eke mdru ihakaza karo harumwa entsi iyo. Nous dénonçons la politique France-Afrique, nous dénonçons la politique française à l'égard des pays africains. Nous dénonçons l'expulsion des Comoriens aux Comores. Nous dénonçons avec force et nous disons que le droit français s'applique uniquement entre Paris et Paris. Mais quand il s'agit des Comores, ce droit-là est un autre droit. Ça s'appelle quoi ? Expulser de façon illégitime des Comoriens. Eza habari izo zizidi ukaza mpaka, zizidi usikitisha eka wanashe hatru watolwao Maore, wawaswili Ndzuwani. Le jeshi la peula Azali ngalitsimba ukufura wana. Siwa, marahaba mendji. Eza pvili, tsikahandza reshelezizane. Branche Ortega, baya pvasi mswiba. Tsi branche Ortega pvala. Tsihundre ye affaire yaho wanashe Ikoni ngendao. Tsikahandza nimweshelezeni ukaya, pvala Ikoni, ula tsi Ikoni ya Bambao. Sha ila Ikoni yahe Ngazidja. Harimwa les années, en remontant au siècle dernier, Ikoni hula, pvapviri histoire ilo ndziro, kozi madjalelo karitsuidjua. Hesa yaye wahandani ya coloniser ntsi yahatru, ce sont les Portugais. Ye ma Portugais pvo wadja pvala, kwadjaka dotsaha wadjuwe. Wakafanya atrocités zakaya grave. Hesa waka violer, waka urwahitsa, waka urenga ma esclaves. Halafu wanashe wa Ikoni, harimwa le mont Djabal. Djabal djau. Wahimi, masihu, wadjivuriza harimwa e bahari ye Ikoni. Wafu wanashe wendji, no watsi violewa. Basi apvo ndrongoo djizo lelo, karino djuzi duwaza. On se rappelle notre histoire. Apprenons à connaître notre histoire. Wanashe wa wafu heza barindi, kwadjaka handze damu yahatru imélangehe. Ngapvo kwa pvaha ngwandzao o métissage. Sha à l'époque, Ikoni wakana fierté yahao. Halafu tsikoza e nafsi ya moyo hangu, tsikoza ye histoire yahangu. Hoka lelo, mdji dje Ikoni, ngapvo wandru walalao Ikoni, sha wo tsi wa Ikoni. Parce que mwana Mwikoni kadjadjo djuha yende yadohomba maharo ya Azali. Wala tsi mwana Mwikoni, wala tsi ndo wanashe wa Ikoni, ila tsi ndo histoire rahantsiziwa no wadzadze hatru wa Ikoni. Sha wala nde madjalelo, walona twauni, waduwaza ye malezi ya Ikoni ye ihantsi. Hoka lelo histoire djiyo ipviri Komori. Halafu wanashe walo Ikoni, hasa latsa wanashe wa Ikoni, wala ndru wafwariyao, wahundre mba hindru. Pvanu ngapvo wandru walao midjini, wende midji ya yeze namna ila, wende wakantsi. Basi ngamdjo subuti nambe ukaya, wala tsi wandru wa Ikoni, hasa kapvatsi mwana Mwikoni yadjo tria histoire yahatru nkudi ye namna ila. Apvo tsikahandza nimweshelezeni ukaya, ritsiduwaze zapvira, parce que kawafu, kawadjafa bure, sha wakahufa, ridwesheleya e histoire yahatru. Na ngandzao wana hatru wadodjuwa izo. Hesa lelo mana rizidjuwao, ndapvo ko mndru ngondo mwendo habwa buku hasomo. Ngapvo emabuku ko yakaya pvaha kayatsi, ngandzo ridwelesizo wana hatru wadodjuwa ye tarehi yahe masiwa yahatru. Eza saya, ngamwandzo nimweshelezeni ukaya ngasina masiwa mane. Ye masiwa mane yala, ngapvo dzima la Tsunguwa, like la kifarantsa. Ye mana la Tsunguwa, like la kifarantsa, ndapvo kaya ye masiwa yahatru yamenyeha. Hasa karitsina éducation, karitsina santé, karitsina mba ndrongo yo rilo nizo. Halafu wa Tsunguwa wakaendziwa Wafarantsa. Sisi wa Ngazidja, si wa Mwali, si wa Ndzuwani, ngarirengo risque rendo harimwa she isiwa isho. Halafu pvo rendo harimwa she isiwa isho, ngaritabihao. Hesa ngwao djiconsidérer ukaya, wowo, wotsi wa Ngazidja, wotsi wa Mwali, wotsi wa Ndzuwani. Sha ngwadjiconsidérer ukaya, wo Wafarantsa. Na yapvo tsena, kwatsu reconnaître uka wo Wafarantsa wa kweli. Halafu, ngwahimao ukaya, le 6 août 2020, wanashe wendji warepatriwa harimwa Ndzuwani. Halafu kwapveha Ndzuwani, si rilo hunu, rihimi ordonnance ze acte izo. Hesa ngapvo wade. Karitsudjuwa wandru wapvehwa Komori, Ndzuwani ngwawono wade unu, karitsudjuwa. Si wambo kaya, on est dans un pays des droits de l'homme. Ils sont où les droits de l'homme là ? Je vois pas. Quelle est la page de l'histoire que la France oublie ? Namneleze hata nelewe. Si rilo hunu, narido kopeya ze ndjema, sha ritsido kopeya ze mbi. Ngapvo mwana mme tsoyi, uparo Ahmed Djohar, udjulwa weheshe fumbo sha alias Molosho. Aibu, aibu. Halafu, ngurengo wanawashe, ngupuliliyo wa Ndzuwani, ngurengo wa Mwali, ngurengo wa Ngazidja. Ngamdjoni swamihi, ho utukufu hanyu, pvanu mma hangu, pva baba hangu, pvandro mma hangu. Namtsaho swamaha, heze ndrongo yo ndjoko zamba pvaha. Halafu, he respect nilo niyo nanyi, ngamandzo ni dénoncer acte, ze acte za barbarie izo. Hesa ngurengo. Swamahani, ngurengo hosoni za kiplastiki. Hatriyo wanashe wala pvahanu. Hawanika. Wanashe wala. Aibu, aibu. Nalawe. Zomba zila. Wazirumia. Aibu. Yahima pvala. Nalawe. Angalia. Yapvo humanité ya mwanadamu yapvo ngiyo nda. Kapvatsi humanité. Aibu. Haduwa ze damu yapvuha. Hesa président wahatru Mwenyezi Mungu namrehemu. Mimi nde wa handani. Ndjo humremercier, ndjo rehemu président Djohar. Parce que kale lo Bambadjani pvaka undja pare, c'est grâce à président Djohar. Yeka Bambadjani ya djuyu, ye pare ya djuyu, yika undja mwandje, c'est grâce à président Djohar. Paix à son âme, Mwenyezi Mungu namlaze pvahanu pvema. Ngamumbeleyo dua ndjema, ye ya mahame ngamumbeleyawo dua ndjema. Sha ya pvanu, mndru kazaya, mndru kazaya. Non, endelea, endelea. Mndru kaza mwana. Sha ya mndru latsa matsi pvahanu. Hasa kapvatsi mafaa yarengwao. Yizo tsi tabia zahe ke oyo ruwo wonde mwana Djohar. Je suis désolée. Ngami désolée ha ze acte yizo. Ngami désolée ha ndrongo tsizo wazipvirao. Ngami vraiment, ngami désolée. Halafu, yeze autorités zahe mwanadamu wola. Katsuono kaya ngasina événement ilo ndziro, na nde mabwade yaliyo. Ya gendarmerie nge procéder harumwa arrestation zilo ndziro. Ha? Ngapvo bwana Tsoyi Ali Mohamed alias Titi, ancien gendarme, qui avait démissionné, haretewa. Ngapvo personnalité Tsoyi Fahar, haretewa. Halafu izo pia, ketsuandza riduwaze. Ridja pvanu, ngasi dans un pays qu'on dit liberté, égalité, fraternité. Elle est où la liberté ? Elle est où l'égalité ? Elle est où la fraternité ? Du moment que c'est la France qui amène ces gens-là, sachant qu'il y a une maladie, sachant qu'il y a la souffrance, qu'on ne sait pas ce qu'il peut engendrer, On ne sait pas si ces gens-là, ils ont cette maladie. On les torture, on les tabasse et on les met dans des bateaux. Mais il est où le pays des droits de l'homme ? On est où là ? On me dit que je suis dans un pays de liberté. Mais pourquoi cette liberté ne s'applique pas partout ? Aux Dômes, dans un pays qu'on a dit que c'était une colonie française et que Mayotte est restée une colonie française. Mais je vois pas l'humanité de la France. Je la vois pas du tout, du tout, du tout. Qu'ils nous apprennent la liberté et l'égalité. On était à Trocadéro le dimanche dernier pour les droits de l'homme. Mais pourquoi ça s'applique pas partout ? Mais pourquoi les droits de l'homme s'appliquent à moitié ? Pour en revenir à ce qui se passe à Anjouan, le mauvais traitement que subissent les femmes comoriennes, j'ai honte d'être comorienne à cause d'une certaine personnalité que je ne remettrai pas le nom, mais que tout le monde a compris que je vais parler de Gozibi. Mes îles sont magnifiques. J'adore mon pays. Je peux mourir pour ces îles qui baignent dans le soleil, dans ces lagons. C'est des îles de rêve. J'appelle tous les touristes à venir dans nos îles. Mais aujourd'hui, on peut pas. On peut pas venir en tant que touriste parce que règne la violence. Nos enfants sont violés. La femme comorienne est violée. Je pleure. J'ai mal. J'ai des larmes de sang. Mais aujourd'hui, je fais appel. Je fais appel aux pays européens. J'appelle à ce pays qui se dit les droits de l'homme. Monsieur Macron, réveillez-vous. Arrêtez de soutenir la dictature qui se passe en Afrique. Aujourd'hui, j'ai la haine. Pourtant, j'aime la France. J'ai grandi en France. Mes enfants ont grandi en France. Mais j'ai mal. Parce que monsieur Macron soutient la dictature aujourd'hui. Il invite ses présidents à venir à l'Élysée. Il les reçoit avec les tapis rouges. C'est la honte. Mais il est où l'humanité de la France ? C'est la honte. La honte. J'ai grandi avec des Français. Des fois, j'entends des gens subir le racisme. J'ai jamais connu le racisme. Parce qu'avec les gens que je travaille, avec les gens que j'ai grandi, à Marseille, à Martigues, j'ai été comme les leurs. Mais aujourd'hui, je peux dénoncer le racisme. Parce que Macron, il applique le racisme contre les pays africains. Macron applique le racisme parce que du moment qu'il reçoit des présidents sanguinaires dans le pays des droits de l'homme, c'est la honte. Je dénonce ces actes comme des actes de racisme. Alors aujourd'hui, j'appelle la jeunesse comorienne. Ufahari wa Komori, mabedja ya Komori. J'appelle mes enfants. J'appelle les enfants issus de la diaspora. Qu'aujourd'hui, nous les mamans comoriens, on est derrière vous. C'est votre histoire qui est en train de s'inscrire. C'est votre page. C'est votre voix. Je vous appelle aujourd'hui à être là. Demain, c'est pas moi qui va parler, mais c'est Farah, c'est Farahan, c'est Nadia, c'est Isma, c'est ainsi de suite. J'appelle cette jeunesse que je suis derrière vous pour réclamer mpaka daula ya haki. Je réclame les Comores libres. Je veux la joie de vivre dans mon pays. Je veux que la lune brille pour de bon, que le soleil brille, que le lagon, on puisse y plonger avec sérénité. Merci à vous. Marahaba, ngamparwe mwanama Mohamed El Arif, yadjaine seze ndrabo zahe le katili kuu la Azali, o wakati yaka udomba kari ngudjuka unika, o ushababi hazi. Ezi hazi zo karidja paro ziona. Ye ushinda hafungwa wandru, ye ushinda hawauwa, sha kadja paro shinda wanika hazi. Ngapvo marashi ikao Mwenyezi Mungu urereyo. Ya zaima. Yao marashi. Swanga ribakiyo pvanu ridunge manifestation hatru. Hau ngarendao rahime hula, rifanye manifestation hatru. Hau kaye mvua inu kena uriziya. Apvo ngweke Azali yakofikiri ka ngaridjo ziye manifestation ha nvua hadjitesha yo ditsoni. Ngaridunga we manifestation yatru mbidi ila, kwezi watukufu. Narendelee, narendelee. Narendelee. Hein ? Non, ça va, ça va, ça va. Mama, mama, ça va, ça va. Hein ? Narendelee. On se déplace. Hein ? Narendelee. Ça, allez, allez. Hein ? Ewa. Ngasi tayari rilo wau, yo tsi kana tamani zo. Amniko mwanama Mohamed El Arif, ze paza sauti ya enese ze ndrabo za kazingara miyanyi, mwidzi wa yezi. Tafadhali, endelea. Est-ce que quand on supprime des emplois de certains et qu'on augmente les salaires d'autres, est-ce qu'on est vraiment à l'écoute de son peuple ? Ben, écoute, c'est ce qui se passe partout, hein. Ah bon ? Travailler plus pour gagner plus, hein. Et là, je vais encore supprimer d'autres, ça je vous l'ai dit, hein. Ah. Ah oui, je ne peux pas accepter. Salam alaikum. Alaikum salam. Tsimisiwa pvanu nionese ze ndrabo, ze nkalizi za Azali eka hamba ngubuwa hazi Komori. Mdjokaya, e mwanadamu oyi wayi muhadazi. E mwanadamu oyi mndru mwandza ndrabo. Ne ze alama za mnafiki zo ndraru, eka hana miadi, eka istehi, eka hanikwa amana, ye huila, eka hamba ndrongo, ye tsotsa ndrabo bohari. Azali, izo ne ze alama za mnafiki. Haizo ngamonao le foto lahe mwanamshe woyi, haukaya ngamdjo onesa ze ndrabo za hazi yamba ngudjo nikwa Komori, nane namna ye ma contractuels wako utraité wa Komori. Azali 2016, haka handza yavotewa hamba wa Komori ukaya un jeune, un emploi. Idja leo djihundru un jeune, un chômage, un chômeur. Azali hamba ukaya hatsungu plan ndraru za unika wandru hazi Komori rangu yalo harimwa yezi. Ya handani yo uparwa PQI, Plan Quinquennal d'Investissement, yo 2016, kedja una le djuwa. Ya pvili, 2019, hamba ukaya ngufanyo ndo shiparao PCE, Plan Comores Émergent. Izo ndrabo. Ye plan ya pvili. Ye plan ya raru, nda inu yanosa Ndzuwani juzi, yo uparwa PDI, Plan de Développement Intérimaire. C'est faux. Namwone zi alama zahe plan ya raru iyo. Hamru harimwa maha mine, yamba plan ndraru za hazi, wotsi mru amini izo yambao. Ye hamba ndri, hamba ngudjo tsunga 90 000 emplois harimwa maha mine, yandzo yadjinike. Non. Aibu. Ye ngamdjo fasiri apvo, apvo djo bidi, hena mwaha, yatsunge 22 000 emplois. C'est impossible. Aibu. Yapvo hena mwezi, idjo bidi yatsunge 2000 emplois. C'est impossible. Halafu, ye extrait mwanama El Hadi yetsi yapvo indi. 2017, El Hadi kwa harumwa sheni iparao Africa 24. Ye journaliste yamwamba ukaya, kwishiya, tsamba ukaya harimwa entsi yahaho, wendjeze mishahara yahe mawaziri, wendjeze mshahara wahaho, kweli hau ndrabo? Hamba, ouais, mais c'est pas grave. Ah, c'est grave. Eka ngotowo 10 000 jeunes hazini, urenge budget iyo, wendjeze mishahara yaho walipvwao mendji, ya dhulma. Haifanya 2016. Hatowa 10 000 emplois. Yani, pendant son mandat en cours, hatowa 10 000 emplois harimwa fonction publique ne ze sociétés d'État. À la place, hendjeza emishahara yahe mawaziri ne ma secrétaires d'État no wahahe. Halafu journaliste hamba ukaya, sha ngotowa wandru hazini, wahe hasubuti, hajure, hadéfier journaliste, hamba non seulement ngamtowa wandru hazini, sha pvo rahandjaziya, ngamdjo watowa piya hazini. Namwishiliye interview. Aibu! Aibu! Halafu mwanadamu wo, ngudjo dja leo yadje yambe wandru ukaya, ngudjo créer hazi, ngudjo créer entreprise, hafanya maha mine. Non seulement kadja créer hazi, mais ha supprimer hazi. Hari pva recruter wambe c'est 500 gendarmes. 500 gendarmes. Wande wado uwe ma civils, mwa haraba mwana mayunusa. Yapvo namdjuwe ukaya, ye mwanadamu woyi, hama ndizo yafanya ho douane. Wakati yahadja, hamba ngaripvwawe la douane. Sha quelques mois après, Harudi heheza. Yapvo hambilwa utra madji Tsunguwani. Hutriya hunu yarosha hunu. Woyi mhadazi, wa Komori tsikubali. Haizo uliho emvua ngeri menaseo. Na mwana le foto lahe mwana mshe watru woyi. Ye para Rahma. Woyi, amdjo, tulia Salma, e situation ndzo ngamdjo. Woyi, ye para Rahma. Hakafanya hazi maha 6 contractuel, yo illégal. Harimwa service sage-femme ya El Maarouf. Ye sirikali, mwengoni mwa misaada wanikiwa imapesa pvondze, wambile wanyisize hena mdru yakarumishiha harimwa COVID-19. Ye ma fonctionnaires piya wanikiwa, bali ye ma contractuels kwadjanikiwa. Na wao ma soignants, wao ma infirmiers, wao ma médecins wa muda, owandru wao piya kwadja touché ze aides izo. Wao ma contractuels, wadjuha wafanya grève, wamba ukaya, karina ukubali, ngandzao, wo msaada wanikwa wandru wahono na piya, riuparise pvatru. Wayi wayeshe, hatolwa hazini, hata yadjofanya déclaration iyo. Aibu! Na yapvo namdjuwe ukaya, ye statut ya mdru contractuel Comores. Excusez-moi, mais yo hama esclavage moderne. C'est vrai. Wanadamu wao kwatsina mba droit, hata hotsoda ize droit. Kwatsina droit. Owandru wao kwatsuliwa hindru sha hindru. Owandru wao haina ndrongoo mbi ngwasubiseo ne sirikali ya Komori. Haizo, wa Komori, mdru yatsifanye ukaya, yayo pvanu yaliyo leo, hahifadhiha. Halafu, ye masiwa yo mararu, en tout cas yao ya Union Européenne, Union des Comores, warumao, Ngazidja, Mwali ya Ndzuwani. Ngapvo situation ilo ndziro, harimwa le siwa la Ndzuwani. Rangu janvier 2020 pvanu. Haina mwezi, des centaines, des centaines ya ma fonctionnaires wa Ndzuwani, ngwa licencié lao. Kwawatsunikiwa ze droits zahao. Haizo, namdjuwe ukaya, ye masiwa yontsi piya nga souffreo, upande wa hazi, sha le siwa la Ndzuwani, lende zaidi, na wenyi uona, hena usiku, ihonde Azali, yendo yeteziza. Sha namwelewe, mtsambe harimwa la ngudi ngoremwa, utino, ngudi utino wau, ngudi ngotino miharuma na hindrini. C'est normal, parce que ngulipvo wandru, wende ufanye zila. Sha Ndzuwani nde kina wandru wasubiseo de plein fouet ya politique dictatoriale, ya politique ya hazi za ndrabo, ya tola ni Colonel Azali Assoumani. Halafu, mdru ngudjamba ukaya, kweli Azali hazinga manyiha. Enge mdjuwao, ye mdru yenda yamdjibu yamwamba ukaya, ze hazi zihime ngoshenda, wamba ngoreye, harimwa maha 4, izo ndrabo ngwa Azali. Ngamdja mdru yamwambia, mdru wokena usiku yado fanya video yemvumiza, ntsumvumbua. Hamba ukaya, zila ndrabo, kena ukiri yashinda yafanye ze hazi zila, harimwa maha 4. Hauka 4 yapvira, hadjoriwaziza izo esa ya créé. Tsi ndaye sha ngwa wendji. Ewa saya kahumdjibu ndjo humvumbua pvanu ndo hauka wo mdru wa urespecté. Ye para Mahamoudou CBE. C'est parmi les grands entrepreneurs. Bahi hafanya interview harimwa journal ya Komori. Hamba ukaya ze plan ndraru zavumbulwa ni Azali rangu 4 ans yalo pvanu, pvatso ndzima ya itranziani, ritsikubali ukaya izo kweli ngudjoshinda ya créer hazi. Na pvanu naridjuwe, e pvanu ucréer hazi iyo hindri. Ucréer hazi, ngapvo ho recruter wandru harimwa fonction publique. Yeye hasupprimer haina société d'État, hapvunguza wandru hazi. Yapvo ngudjoka recruter dje? Ye ucréer hazi ndahupvi tsena? Ndo ulibérer ye marché, ili ze secteur privé wadjuwe wa recruter, wadjuwe wa investisse, et surtout, pvale entreprise pvondze zidje. Enga mashelawo Azali we hadja, hakahandza hari Telma itsidje installer Komori. Nga mashelawo le baraka makati yawo. Hamba Telma itsidje Komori, ngebidi irudi yenzao. Basi namdjuwe combien d'emplois Telma ya créé leo. Combien ya Mkomori leo ngu bénéficier. Wopvaliyo société mbili, nde ndzima ya Komori, Comores Telecom, ne ndzima ya pvondze. Non seulement ye prix ibuha, mais irecruter wana wa Komori, wa diplômés, na watsoma diplômés, harimwa secteur iyo. Basi kozi, hahwenda ukaza kifu. Amba ndzuluma benu kaya. Ye mwanadamu woyi, woyi mhadazi. Ye mwanadamu woyi, yena ndrabo. Na lawe. Zo kazi bwandaya. Sontsi piya ngarizidjuwao. Mwanadamu utsina respect yaho wanashe hatru, yaho wanashe watru. Ikao ngwarumishao sirikali maha na maha. Na mwangaliye udo waha unono. Juzi, juzi, nda wandru wakau, si juzi, ye makati yanu ya covid ngeremao Komori. Sha ngamwishiyao ye traitement ifanyiliwao owanashe hatru. Hamada iyo, owanashe hatru. wananyasi, walo harumwa ye hazi inu yo hifadhwi wa Komori, namdjuwe owandru walio baanda yapvo. Haizo, tsidjo tsaha wananyasi walio Komori, ikao wasubiseo ye massacre yaheze hazi zinu, wende konyo ndzima, wadai ze haki zahao. Wende konyo ndzima, wasutene mwanamshe wahao Rahma, ikao ikadja tolwa, ba hafanya zitso urendwa, sha wi hatolwa, pvo yadai ze haki zahao. Aibu! Kwezi, hata mpaka ndapvo, ngarimbosheyani marahaba, haina wakati ramparani, wo mdji wa République. Azali! Azali! Mpaka daula ya! Bravo, attention, attention, ma chérie. Marahaba, ngamfikiri ukaya, e chômage, Azali égale chômage. Azali égale viol. Azali égale injustice. Azali égale désordre. Azali égale putschiste. Mndru yatsanganya ze twabiya mbi zo zontsi piya, ntsudhani kamwe kashinda hundre hazi yanike wandru. Sha ngamwandzo nambiye, izo ntsudjuwa. Sha ngamwandzo nambiye wa Komori. Ikao ndo walo hunu, ikao ndo diaspora, ikao ndo waendesao ye mali ndja wa Komori. Wadjuwe ukaya, harumwa daula ya haki, wakati wa Komori walo hunu wafanyao ze hazi, wadjo henda wabwe ze hazi, o usiku wa Mkomori kana utswa hazi. Haizo ritsi hadaloni Azali wakati na nunga kufanya tu kudjitadjirisa basi. La djundriye. Narilewe ndo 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 ukaya ye mufti ulio. Wakati ngwendo hamba ndrongo ikao kazidjadunga ndziya. Kazidjadungana ne sharafa yahe daraja iyo, kazidjadungana na mndru hama ndaye. Ndo hamba ndrongo za husu bange, yakaze raisi, yakaya pvo ndrabo. Ikao ze ndrongo izo ziritukiya hakuu. Sha si ne mna kwamba ze ndrongo zinu pvatsina upvwa sheo. Sha si wambia uka haina mwongozi wa dini ngena ze sehemu zahahe, haizo ridjo mtsaha ye mufti woyi, yakaye harumwa ze sehemu zahe, yambe za mstahiki, za kidini, yareme mbi, yaamrishe ndjema, yaharaye ndrongo za munkari no munkari Azali. Ngaridjo para mwananyasi Alikar, yadjenese kanga wananyasi wa Ndzuwani, wadjibu mufti, owandru wao, wanaswali wao, ze shahalani, warengwa wayeho. Tsi haki. Nasi harumwa demokrasi, wandru djo udjibu, ndrongo ikao wandru wao kaka djakiri. Sha Komori, izo mfaume yandzao, ndo nkodo, ye udjo hamba, tsi djau ngudjo fungwa. Yo nde demokrasi ya Azali. Sho siku ridjo mparisa karino funga kelio ngaridjo mhukumu. Oui, des détentions abusives, bien sûr. Merci DJ, merci. Merci DJ. Watukufu mawatwaniya, mwaniya daula ya haki masiwani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Afikiri ke mwanama haonesa. Sha mfikiri ka eza izo ye yaona maslaha. Sha ngaridjo djira trape ili rone namna dje djo djibulana ize kauli za kufanyishe harumwa masiwa yanu. Watukufu ndo ukaya, karadjo subutu ridjibu mufti, hauka ngena ndro mdjibu. Ngena ndro mdjibu, sha si wandjume ngadjo hamba siasa, hauka hari ya mndru wa siasa. Ngadjo djibu, mndru yafanya yadjibu harumwa msandza wa siasa, yambe izo yandzao, hainudiya, hamwe mwi, ha roho mbi, ha utsatsi ajali ya mwe masiwa ya tupezi watukufu. Epvenge mufti wa siasa woyi ngariparo eze famiyi zahahe. Wadjo ukaya, wo mwendo wa kihawo. Ye mwanadamu kadja wastehi, hauka katsu stehi Komori. Kadja stehi ye dini. Ngariparo ze famiyi zahahe. Wastahamiliye ze zambwao leo, hauka hazitsaha lazima zimhundre. Ngarizambao ndro. Enge haka, ngendo wakana nkili. Waka madhwamana wa utawali ya dini. Waka warenge ze sauti zahawo, amesala ala kulli hali, ridjo wastehi. Sha rangu hele wa ukaya. Ye Komori yahatru, indjiya mharubati, nanda kuyandjiya gozi biho nkodeni, hahibi ye ntsi yahatru. Hahibi ye ntsi ya ufitina, hatria ufudjari ya masiwa yahatru, hatria widzi ya masiwa yahatru, hatria widzi ya corruption ya masiwa yahatru. Mndru hama ndu, kapvatsi mndru mwendza haya, mndru mwendza ankili, mwendza nusu ya dini, hwitswani hahe, ulo na imani, yadjo djo mile ndrabo hama nda izo. Kwezi watukufu, mwelewe ukaya, eka mndru hende Saudi, yo tsi fasi yo ndo kabila zindji. Mtrume wahatru, swallallahu alayhi wa sallama, hazaliwa iho, hayenshi iho, hafa waswili kwezi watukufu. Bwana woyi, hasomea iho na mabani hahe. Mabani hahe hasomea iho ena wo, kwadjase, ngapvo kabila zindji iho, kabila zifanya uzitrendwa za kheri na zitrendwa za pewu. Basi yapvo ni mndru ngudjo tsaha izo yandzao. Yeka uhundra diplôme, mndru ufanya examen, ha ndrongo yasomesiwa, ha hundru diplôme, yo tsi fasiri ya ura Mungu. Yo tsi fasiri ya utowa idini. Yo tsi fasiri ya ufanya mdjibaliyo wa kibinadamu, yeka mndru katsuhandza. Ipvenge zo rarambuwa, harimwa mwanadamu oyi, hafanya mwendo wa siasa, hauka masiwa ya Komori makati. Ipvenge ye mafa ya yala iho yala usoma, harenge mafa ya twabiya mbi, harenge mafa ya wala wandru kaulo mtrume yakawana nao. Apvo kawatsi tafauti baina yahahe ne makafiri wa iho, yeka hauka Ben Salul, ye mnafiki yaka iho Maka. Aibu! Ipvenge zi twabiya zahahe, yeka zo ufana naye, tsi fasiri uka ye Mkomori nge atsoka Isilamu wa kweli. Mndru uto ka Mkomori yakana twabiya mbi, hafana, harende twabiya mbi, hakana mwendo wa twabiya mbi, hadjuwa harwa hitswa, hadjuwa hakana na zitrendwa pvoko za kazi ya mbi ya marengweni, epvenge hadjiruhusu, mtukufu hama ndaye, hapvo yakaya hadjitwale dzina la ho nkadru, yavaziwa ne mwidzi wa Azali, ne katili wa Azali, handza afane naye, yadungane naye. Mndru hama nduwo, ha usikitifu, haitsongeza, uliyo kati ya amani ya ntsi yahatru, hadjinika dzina mbi, halirenge halipvaya leo, ladhima like hadja lahahe. Yapvo, ngariparo wana, uka, rimwambie wandru wa Mzingiza. Rimwambie kalwati, ola yava zo nkandu juzi ifano naye, yamba haitsuwa, ola tsi Msalimani Itsandaya, wala ola tsi Mwitsandaya, ola tsi Mwinyamfwambaya, ola tsi Mngazidja, ola tsi Mndzuwani, ola tsi Mmwali. Ola mmaliki wa yezi za daula, yazendese, wakati kawasirenge harumwa mshindzi wa haramu, yapvo ladhima isho yamba, ladhima kera yafanene ya mnome, hoka yena wakaye haramu ndzima. Yapvo, Muhammadu wo, ze haramu izo zontsi pia hazitsanganya, kadjodjo ndriha na makalima udjo hamba, yeka tsi makalima ya twabiya mbi, yalingana naye. Yapvo ngariamba ukaya, ye dini katsufananiyo, yo tsi yo hakaurongolea. Hakaurongolea siasa, ya tumwa manani, hauka ngena inudiya zahahe, na usiu wahahe, na twabiya mbi zahahe. Ngatso mwisa suala, ye hakanda pve maha ya Ferembwe, hakanda pve ntsuma da Bernard Ngaenzi, ya ula bangele huziwa, ya ula mvinyo ze huziwa, randzi ntsuhema hakanda pvi, ye ntsu Azali Assoumani yarenga yezi, ya tsiba kufuru, ya huza bange, yafanya faux-billets, yafanya porno, hakanda pvi makati yao. Mndru hama nduwo, mdja mwono za djiri juzi, yasubutu yenda udjira wandru wambe, wala mahakimu, yende yambe izo yandzao. Ye mahakimu wala, ika ulazimu handani ndo yende ngweni yeye. Ika ulazimu kari mwa mkabaya, haukaya izo yakahamba, ya ulio kambe wandru wende wafikiri, wakena ilimu, na taratibu ya uadilifu harumwa yentsi, ngusubutu yando hamba ndrabo, na hamba nkalizi, na hamba ushi, yadanganye mwanadamu mweza akili, yadanganye, ili yaridhwishe mwanadamu, udjo mnika mapesa, ili yaridhwishe mwanadamu, udjo mnika, yamnika ezi. Kwezi watukufu, mndru hama nduwo, ngamdjo karati, karina udjo arimstehi, hauka katsudjistehi, katsudjuwa adabu hindrini, katsudjuwa mastehi hindrini, hende hasomo ze twabiya za ukatili, hende hasomo ze twabiya za widzi, hende hasomo ze twabiya za utsiru. Yeka riwaswili yapvo kwezi watukufu, hatria mbalibali harimwa yentsi. Yeka riluangalia makati mwiso yanu. Yentsi yahatru yerengwa mateka, yentsi yahatru ngendao magendo, ngetsibwa kufuru mbi. Yeka riluangalia kasa wananyasi, ye mera aswili. Wandru kwatsiko uzingarwa, wedjusiwa wafanye zo wandzao. Mndru hama nda uwo, mndru hama nda askari wandru waristahamiliye, ngarilaumuo, na upveha mhono tanga wahatru, usoni mwe hutuba yahahe yatsongesa mashaka mendji masiwani. Wananyasi wendji warengwa, ngasina mwananyasi, ne mera aswili. Wa Mutsamudu, uparwa Said Ali Shalan, Said Ali Shalan. Said Ali Shalan, Said Ali Shalan. Na Zola tsena wadjau, warengwa mateka, ye muze, ye mera aswili, hauniho ka ngena undrudu hazi, katsushinda, hanikwa santi. Ye majuge wa ndrabo, ye majuge wahukumu izo wandzao, majuge warengwa mateka, niko zibi. Wasubuti, wafanye magendo, ya uka wandru wao wafungwa, baadhi ye mdzima harimwao, yafungwa mezi mili. Wa nusu. Yadjibaya, yadjibaya. Hele kalima la dzaha, yalisisa, weyi mufti yapvazwa le gauni. Mwananyasi wa pvili tsena wadjau, hafungwa mifumo mili ya shivani, ya umagendo yo nde mengoni mwa ze hutuba mbi zafanyiwa, hapvo wamba olo masiwani wa dénoncer ukaya, zinu kazirendwa, zinu kazitsi masula nentsi, mndru hama nduwo, hatria mbalibali harimwa yentsi yahatru, yepvenge sontsi ngarambao ukaya, katsusaidia yentsi, katsusailisha masiwa, izo tsino tsokaya, ye dini katsuifai, katsuambiwa zo wangwa yambe amrishe ndjema, yaharaze meshe ngarimwa ze twabiya mbi zahahe. Ngarilaaniyo, na ze twabiya izo, ye mwananyasi. Ye mwananyasi, Bobosha, riono juzi horengwa mateka harumwa lesiwa la Bushini, ha complicité ya baadhi ya mavoyous, walo harumwa lesiwa la Bushini, ye bavu ya Majenga. Itsongezi mwananyasi uwo, karitsudjuwa pvanu yaliyo, habaliwa hende wa hospitali ya Mde, habaliwa hende mahala kwa hata pva karitsudjuwa. Izo mikono zitrendwa za pewu, zirema masiwa yahatru, wandru wa madasi karinu wasamihi, ngarambao haraka, ye majuge mabwidzi wanu, ye makatili, wanu na Azali, wafanye izo wandzao, ngaromba waledjeze wananyasi, wasitowa wataabishe, haukaya inyungu ya pishi wa mnyendzi, ye, karinu wasamihi kwezi, wale, le djina litso fumanzi babi. Ye shalo sha pishi wa mwandziwa, eso pishi wa mnyendzi mahulu. Ngaromba majuge, wadjuwe ukaya, karina udjo usamihilwa, wakati ritso waswili harimwa daula ya haki, rambe ze kweli, rirende kweli. Watukufu, eka riwaswili yapvo. Harimwa, ngaridjo amono, wo mdru wa mateka wa muhadhi bwana. Mdru wa mhobolwa, no mdru wa no mateka. Mdharubuli, no mdharubu, ne madharuba yadjiri, muhadhi bwana yarengwa. Wo msaruo ye mwananyasi Bobosha. Wo msaruo mwananyasi Ali Wali. Wo msaruo wananyasi hata wontsi pia. Warengwa mateka. Arone mwananyasi, Libéré ! Mwananyasi docteur, Salami. Docteur Salami. Docteur Salami. Docteur Yusuf Saidi. Ne mwananyasi Razida. Ne mwananyasi Mustafa Sechek. Watukufu Hamada wawo, watsoka unafulwa, wataabishilwa, harimwa wakati kangu wadaiyo ze haki za kibinadamu, wadaiyo haki ya hisia hawo, bali waheze djimbo la twaifa. Ye mwananyasi Mwinyi Baraka Said Soilihi, rikufanya ni zamani wa leso la Ngazidja, ritsodjuwa hali ndji yatru harimwa djumwa ndalili, randzi wakati wa tano leo. Ngarilaaniyo, wole twabia zilo ne daula ya Komoro. Ngarilaaniyo, ze twabia za uhondra wananyasi, watumula umanani. Ngaramba ukaya haraka mwaledjeziwa, ze haki za kibinadamu na zipvuliliwa, harimwa yentsi ya itso hindru ya gozibi. Ngasi harimwa hasara itso nyangu. Ngasi harimwa hasara itso nyangu, Abdallah Abdou Hassan wanu yaliyo leo, yatsuhundra ukaya, yekatsi maudu loshawo, ya harimwa utsawa, yatumulwa manani, ne mafujari, wa twabia mbi wanu, ne makatili, warenge ntsi yatru mateka, tampaka wanu mweseni kwa mana be mtwa ilikaza. Bravo! Marahaba. Ngaridjo para. Miongoni mwe madhwamana wahe collectif. Harumwa dashasha ne ze nvuu yazitria harumwa marche, ne ze hazi yazifanyao harumwa résistance mleko wakati yandisa. E mwananyasi Abdou Ahmed, ya jeunesse, ya résistance, ne mobilisation yahe diaspora, harumwa ye nkodo yinu. Mwanama Abdou Ahmed, renga ze mamlaka. Tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye mada ranikiwa, mada ya uredjeza le trengwe yo harimwa e mbwana. Iyo mada muhimu haku haku. Opvanu ndjo yandisiza ndo harimwa wadzadze hangu na wanashe hangu walo harimwa ye Komori kamili. Niwambiye zaho ukaya e nkodo nge wano ha udziro iho mliyo. Ngiyo Ndzuwani nge Tsindzau nge Todamu. Ngiyo Mwali nge Todamu. Ngiyo Ngazidja nge Todamu. Hunu Ulaya hayina wakati mtshintsirifu wa yandja pvanu. Ngamwona wezo rendao. Uka ngaripverao ze siri. Ngaripverao e mashati yahatru e mihono yahayo. Rimdungu, rimdungu ha ijibari. Iyo hata ribonese zaho ke Komori iyo tsi yahaho, ilo tsi shamba lahaho, iyo tsi wiratha wahaho, iyo yaho wana wahe Komori kamili. Ngamwandzo nimwambiyeni nyi wadzadze hangu no wanashe hangu, nane mabari hangu, no wadjomba hangu, no wababa hangu, walo hunu harimwa Île-de-France. Walo harimwa Farantsa kamili. Ukao wakati nda unu uwo, wakati wisa udja wa udjuha rihime, ha wakati kawe mbwana isa yarenge mwaha wa nusu, wala fudjari hesani solemewa, ngamwonao ze taratibu yazipvirao, mwono msafara ya paro ufanya Mwali, habali handjilwa ni bani, handjilwa ni wandru wadzadze kao hende haka uwalipva, no watsodjuha hao mwandjiye, ye mwono mndru mbaba mdzima yapvo, kamdja mwana, ye mwono mndru mshababi mdzima, kamdja mwana, ye mwono mna mwana mtiti mwana mme kamdja mwana. Izo alama za uka mwanadamu hesani soshindiha. Mada ya pvili, wandru walo masiwani apvasa eka hesandja harimwa msihiri. Basi watsu udjuha wende zao. Mwono zadjiri juzi harimwa masijidi Al-Kasim. Mwono mtihani wadjiri pvala. Hayindi, omtihani wadjiri ndo uka wanu mwana wahidja, wamba wayi Firauna, na Firauna kandja msihirini, eka handja msihirini, e djamaa yo pia, apvo eka itsumwa pvanu ukana mdjisa nkodo, ye nkodo ese djuha, karitsumwa pvanu ukana msa ndziani, oka mwisa msimo ndziani, ndo uka e djumwa edjao, O mahala nindjo kado mdjo uswali ye djumwa, mtsitsofanya msafara wa usa Moroni, sha na mtsodjo ho mahala mdjo uswali ze djumwa, mumrele ke mwaka udo mreya. Hukale ko lila limtsonga pvangu dore mwani kifafa nkado ndaru hena usiku. Limtsongeza, kandza hafanya msafara wa hwenda hunu harimwa ye Afrika, yalalikwa iho, o msafara uwo hapveha udhuru hamba kada udjwa hwenda, emana atsodjwa hwenda hindri, nanyi Wakomori mlo pvanu, haka mumbalilaza ndzia, ngamumdikoni wa uzade uwo, uka mumbalilaza ndzia, katsusubutu tsena baba hanu. Ngutsubutu hamba ntsuhudja, hukaya nga wanadamu ikao ngwao wadziro nami, ntsina udjo uka ntso usoni mwao. Iyo alama ya ukaya ila mbwana hatru ngendo no waswili, ye, ewanu ramba ngaradzo ripve. Apvo nga wandru kao nganyi malahoni hanyu. Ze mfumbili zinu, unu tsi wakati wolatsa. Ze mfumbili zinu, unu tsi wakati woka mndru ngamwendo wa mbiri ye bure. Zinu mfumbili ikao ngatowo marunda, ikao ngadjo kofa ye Komori ya maudu, tsi nde Komori ya leo, nde Komori ya maudu. Uka ngamwashilao tarehi, rika harimwa ukono. Basi wandru waka wakati uwo, wende mbio hata rihundre inu shambulao indépendance. Ridi redjo harimwa indépendance ye pvaka hindri, pvaka inu shambulao dictature. Bahi dje roha, rende rende hamwemwe uhata, ridje riwaswili wakati ikao, pvadjiri fudjari uparo Azali Assoumani, ya dictature irudi iredjei, napvo yaredjei, ngeto damu, napvo yaredjei, ibala twabia mbi, ila dictature horedjei hayo, irudi ibala ushafu, ila dictature horedjei hayo, haina tabu yontsi pia ngedjiro harumwa Komori. Apvo nge ngarimwambia wonu, wadzadze na wababa, na wadjomba, na mashababi, naridjuhe tsena, hauka eka wandru walimi hata wandru wahondo bahari, wandru uka hwangala udingoni, ye hwabaki ndo hwindji, hawi horali mado hwindji. Basi sirika uhari undru uka ihorali mado hwindji, apvo ngarendo rainiye. Yapvo ngarendo rainiye. Apvo ngenu tsudjo undi hapvo wakati rini yawo, apvo kana kaula umlo yetsodjila muwaye. Apvo nge lazimu pvatsike mdzima harimasi yadjo udjila yubu. Nge lazimu sontsi pia le bora lireme ho pvadzima. Nge lazimu ha wakati iyo, hena mdzima kaushe mwananya mwambe uka, tsi udjila hoza deni. Sha ke tsubidi mndru aparo dahoni ya mweza uka, tsi udjila hoda yo, hoza deni. Watukufu, ngamwona we hawa ndzira ilo inu, inu tsi ya handani, inu tsi ya pvili, inu tsi ya raru. Randzi mwaha djana, ngarire mwa uni vua pvanu, ngarire mwa uni baridi, ngarire mwa uni neji, karidja para radja idingoni, ne mandalelo rahima pvanu, na unda shadji bari shinu, na pvoresa rahita kidukaya, ye mbwana yahatru, ye dono waswili hula rihutadjiyawo, Mwenyezi Mungu pvahe ngwendo warinikaze kabuli za heze dua zahatru, apvo nge Wakomori. Sambwani mwambieni ukaya, naridjuhe tsena, naridjuhe tsena, naridjuhe tsena, bazi la mbwana riwanawo, ngaze no moto wa marunda, apvo kana udjo ukantsi, rimnike ngu. Mashababi, mashababi mlo harimwa Komori kamili, mashababi mlo harimwa Komori kamili, inu nde maudu yahanyu, ne maudu yahanyu nge pango no wadjomba hanyu, no wababa hanyu, na si mazuki wadu. Apvo ngarimwambia neza haukaya, mtsidjuhe msi Moroni, hauka Moroni ngo mavayu wendji, na mbaki sho harimwa ze midji zahanyu, na mbaki sho harimwa ze bavu zahanyu, hena sa mdjo uswali rindi, ya dhuhuri, ya laaswiri, ya magharibi, ya leesha, muhime yapvo, mumreme dua, Mwenyezi Mungu yambambaze harimwa ze djamana zinu. Haina djumwa, haina djumwa mdjo uroho djumwani, na mtsozungule midji yahanyu, mwambe ukaya, Azali, Mwenyezi Mungu aulaani, Azali Mwenyezi Mungu aulaani, Azali Mwenyezi Mungu aulaani, hauka utria twabia mbi, oharimwa isiwa ya Komori. Apvo nge watukufu. Ngaridjo kaza pvo redjo malahoni hatru, haukaya ye vangio yindji, tsina umdegani wakati mwindji, sha upande wahangu, ngamzio mbapvi pvanu, hata usiku wa saa tsena, sha usiku udjao tsena ngaridjo kauta reme bora, insha Allah, hauka ula mdimi, msiwazi. Azali! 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 Merci. E mobilisation iwaswili mahala ko lazimu iwaswili. Ngaridjuao ukaya ngasina wananyasi ikao karina uparo wadiwaza, karina wadiwaza, kapvatsi wakati ridjo wadiwaza, ndo wananyasi ikao waulwawa. Warala hitswa nezi ya pewu ya Azali yenu. Ndo wananyasi ikao wafungwa harumwa ze prison zahe bure. Ngamdjo pare mwanama Abana, yedja yenese wo udhulumifu upvitswao usoni mwa wananyasi ikao ma otages wahe ezi ya pewu yatrendelwa.